My people, welcome back again. This na your boy Adams Link, and I have my co-host here, Celebrity Local Man. Can assist you a bit. Yeah, thank you. Well, Shallipopi is trending currently because two women are fighting over him. You know, any woman wey go date that kind young celebrity wey newly don find fame, you come dey date. No be the girl be mumu if you think say e fit tame the guy. No, no be. Person like Shallipopi, the Pluto Presido, you wan tame am? See the girl. The girl dey vex say Shallipopi go post another girl video. Yeah, she, meanwhile, Shallipopi still dey with her. My girl, see, Shallipopi is free to do whatever he wants. He tell you say he wan marry. Very young boy like this, and they wan tie am down. He tell you say he wan marry. Even those one wey don old, dem no fit tie them down. Na you young boy like this, you wan tie down. No be because you dey follow am go video shoot, dey follow am go concert. Does that make you a gay? No. The girl don dey see herself as wife. You don see herself as Chioma. As Chioma. You know say she no get level. You don see herself like Chioma. You know, Chioma. If you say the girl know wetin Chioma go through before she dey that level wey she dey. She can never be Chioma. Chioma no dey post like that, hurry. Chioma will just keep quiet. Na the man make mumu, you go see run come back again. But, yes, na. Because he know wetin she carry. She know say her kpekus no be here. No be here. So you think say wan be like Chioma, you just see the young, no, you see that now. You see a young guy who don really see fame, who get many ways to go, who just newly start. Shallipopi don even reach 25. I'm not sure. Odumodu Black talk say no get time for any girlfriend now at all. No say dey knack o. But some girls dey date themselves, sha. Some girls dey date themselves. Person go dey in relationship with you, go dey talk to you, una go dey knack. Never one day say, "I love you." That one dey now. Even dey talk say, "I love you." If I say, if some, based on celebrity lifestyle, if a man tell you say, "I love you," no mean say You know, if a man tell you say, "I love you," even close eye tell you say, "I love you," open eye tell you say, "I love you," any eye say, I tell you say, "I love you," rethink am again. Na by doings, na till they know say, "Man, I love you." But people like Shallipopi, he do that, they carry am go for concert. They carry the girl go. They carry girl go, That's why they, you know, say, na only Davido dey carry, okay, Chioma 2-4. But, okay, Kizz Daniel too carry him wife go now. Give me that water. Kizz Daniel too carry him wife go now. Yeah. So now I believe say since everybody don dey carry wife go, everybody wey carry babe go na wife. That's why the girl dey think, see herself as wife. Sorry, girl, you played yourself. But the vision, that vision no clear. You played yourself. Come go do and reach Benin boy. Boy side. Side. Wey dey sabi break woman heart. That being said, let's move over and I don't know, put hiccup for my body. This chair, wetin you put this chair for local man? This chair, local man chair, dey make me sleep o. Na local, you know the name of the local, the name of the man. And e come dey give me hiccup again. Ah. This way you do now, nothing go happen to you. You know na me dey put for front. Okay. Say local man. If anything happen to me, abeg, go local man. Thank you very much. If anything should happen to me, go local man o. It's well with you, brother. It's well with you. Go local man. Well, that being said, let's talk about Tiwa Savage. In fact, before we go there, okay, there is this massive superstar, a former, a retired basketballer. Okay. I think his name is O'Neal. Shaq O'Neal. Shaq O'Neal, you know, women get mind. Okay. Women get mind. This guy is more than 7 feet tall. See the 21 years old, make him dey date. Ah, you don tey now. I don't even know who this guy dey talk about. No, this one a new one. Why did you say this guy too like small, small body? e get anybody wey big reach am? Let's be honest. How many girls big? Oh boy. Even that girl wey you know, that Precious wey you know, wey big so, that yellow Precious, e go see small for where she dey. 21 years old o. Dey date 57 years old. Na him wan carry this man. And they gather, you see this kind of big monster for inside room. You are in. Na wow. Make I see. Na him wan carry this man. Ah! Oh boy. The ant get mind o. Just like say ant wan carry elephant. Girls dey get mind. Dey get mind. This kind person now, na straight doggy or missionary too go go. No, missionary no go. Missionary go go. Missionary go go. E go go. E just be say the guy no go put the weight on top. Me I come put the weight. E go jack up now. E go jack am. This guy dey use the, so I think he do operation for hips. What e be like say he come just come fall for the guy, the guy body. Missionary go go well. But only wetin me I don't know say, Gosha, man no go there. See am o, see body o. The body expand finish. E expand finish. Where this girl get mind? Ah, girls dey get mind o. So girls, if you see the kind of men dem dey date, you go wonder. Ah, ah. That's why some Come imagine say as this guy dey, na so the cucumber dey. See, No, answer my question. Wait first. Imagine say as this guy dey, na so the cucumber dey. How if they come break up, for example, which man wan satisfy that girl? Na true you talk o. Which man wan take over? Who man wan take over? Try to fill in the gap. Baba, you sometimes dey think, dey know your size o. That's why sometimes it's good to ask, who is your former boyfriend? Hey, see so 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 person. How big? If you don't even know, show me his picture. Well, you see am. How big is cucumber? Cucumber is, no get go answer that one now. No woman go answer you that one. Because if this guy, no, normally, you see most of these, most, not all, but some of these old guy, this FT guy, some of them, their cucumber dey very tiny. This one no be huge o, no be gym gym. I know, I know. It's natural. Natural, yeah. I know wetin I talk. Some of them, their cucumber dey very small. But if you wan see the one wey the cucumber wan follow the body size, man, Baba God. So my prayer for this girl be say make the cucumber no follow that man body size. Because if e follow am. 21 years old. That's why even for street, you see one small girl go dey date one drunkard, make e bad. Ah, na wa for you. What this kind mind dey get? Or for school, one yeye cult member. You see one girl dey that. Why no sense? Why no sense small girl? Girls dey get mind. If girls wan date, they no reason. They go do am o. Ha! Sha Onel, at least, sorry, you are 57 years, 52 years old. Abba, date your age. You no date your age. You no see 35, you no see 40. Date your age, date your age, 30, 30 something. But 21. 21. Even me, no be say na more. If I see 21-year-old girl, I dey say, man, no, no, she's too small. Guy, for me o, talk less of giant I did. Hello. You know, so if you see correct girl, be like say you don mature. Yeah, 19 years old sef, you no go. No, I'm not talking of body now. See, pay your time, say, man, babe dey 21 years old, I say, man, no. You get some babe, not say get some babe. I tell you, say, God forbid, don't say na 18. Eh? You sef go vow say na 25. That one there, I know, I know that one there. Also, those small girls now, they are the age of 15, 14 for that side. They don start to dey. They don ripe. Do things. Well, to end this video, let's give props to Tiwa Savage. Okay. Tiwa Savage just recently premiered his movie, Garri and Water. Garri and water. Garri and water. Before na garri and wetin? Chairman, give her respect. Before na, no, na the name of the movie just make me funny. Give her respect. Before na garri and sand. Na garri and water before na. Garri and Water, na be the movie and the soundtrack. You know, it is good when you, as a superstar, when you spread out a little bit. Yeah. Go into music, go into movies, try other stuff. Yeah. You understand? And Tiwa Savage is doing incredibly well. You don know say people like Ayra Starr, Tems, and all those girls, they are coming. They hot. In fact, the top five Afrobeat chart on Billboard are occupied by girls. Afrobeat chart top five, all occupied by women. Why we dey shout, Davido, Wizkid, Burna Boy? Go check the chart. Na dem dey occupy am. They don take over. They are taking over gradually. Na him my Tiwa think am quick. My Tiwa say, ah, before these people turn me jobless. I need to diversify. You be look for something else to do. Quickly. The next one, next one. Yeah, so na only Nigeria or Africa na I see say most musicians no dey fall into music. If you check foreign life, most of them. In fact, see, na only Nigerians I dey see say they no dey do anything. Eh? All those musicians no dey think about anything to do apart from music. Music, yeah. Like, design your own shoe. No be endorsement. Design your own shoe. No be Aba made o. Even though Aba made, they go buy am. Design your own shoe. Design your own perfume. Design your own outfit. Zlatan now dey sell cars now. This guy, wetin be him name? Yeah. The band be design garri that time now. Coco garri. Oh, yeah, so deep. Garri water. Now that time you remember. Coco garri dey. Coco garri, that guy, that bad guy. Oh. The band, you don say new music. Oh, yeah. But you see the guy now, he look different now. Don keep beard. Look, you know, this money still dey. That guy money still long. He get money. I just say he get money. I no dey talk say, you know, Yeah, to let you know, say even though music no give am, he said that endorsement, that Coco garri company still dey. So the band, I remember. I also dey garri dey again. Coco garri. Coco garri. Ah, e go sour. Why I go do? I believe e go dey Ijebu garri now. E dey go well with coconut or garri. Oh boy, na you know, Coco garri. Or groundnut. E get Coco garri, e get another thing. I think na two something be get that time, sha. Coco garri. I can't recall the second one too. But I think the second one too is about wetin dey go inside mouth, about food too. Yeah, well, make all those celebrities, all those Nigerian superstars, come dey diversify. But normally, I believe say most of them go get other business. Like wetin? I don't know. Na only Nigeria people now dey hide business. I don't know, but I believe no, no. Now they tell you na only them. Because Eh? Na only them they dey hide. No, no go ever that they dey hide their business because they no get. When I appreciate house, they dey buy house, they dey build cars, they dey do this one. We dey see all those one. Eh? Maybe some dey get many estates. Make we no even know. No. You understand? But businesses, it no be endorsement. That's all. That's all. No, they need to. But all those real businessmen, make dem come be billionaire today. All those musicians, make dem be billionaire. So they go check wetin they do. Upon me. Na only Mr. Eazi. Upon music wey, upon money wey this guy get, you know say they joke with him business. Who? Kanye West, he don joke with his business. At least go check Mr. Eazi. But that one, no, that one, yeah, that one business no be here o. Well, go check now. At times that though. Well, local man go leave you with the video. I beg. Yeah, go rest. Okay, now thank you for watching. One love.